Merhaba arkadaşlar. 9. testimiz. İlk sorumuzla başlayalım. X, Y, Z pozitif tam sayılarmış. Bunlara dikkat ederek soruyu çözüyoruz yine. X artı Y eşittir 10. Y artı Z eşittir 5 ise X artı Y artı Z'nin toplamın en az olduğu durumu soruyor. Şimdi burada taraf tarafa bir toplayalım bakalım. Buradan ne gelecek bize? X artı Y artı Z artı bir de Y'miz var. Y'yi ayrı yazayım ki şu kısmı görmek açısından. 10 artı 5'ten 15 gelecek. X artı Y artı Z eşittir. Y'yi karşıya alalım. 15 eksi Y gelecek. Şimdi buranın en küçük olabilmesi için Y'nin arkadaşlar mümkün olduğunca büyük tutmamız lazım. Buraya en küçük olması için. Şimdi Y'ye bakıyorum. İkinci denklemde Y artı Z eşittir 5 demiş. Y'nin en büyük alabilmesi için Z'nin en küçük değeri sahip olması lazım. Z en küçük pozitiflerden ne alır? 1 alır. 5'ten de 1'i çıkartırsam demek ki Y arkadaşlar en büyük 4 alacakmış. Y 4 ise şuranın değeri 15'ten 4'ü çıkartırım 11 olacaktır. İkinci sorumuz. A, B ve C pozitif tam sayılar yine olduğuna göre A artı B artı C'nin toplamını soruyor. Şimdi ben 21'i ne olarak yazabilirim? 3 çarpı 7 olarak yazabilirim. Ne de olsa değer verirsek sıkıntı çıkmaz. 15'i de aynı şekilde 3 çarpı 5 diye yazabilirim. Bakın ortak olarak A var. Şimdi ben bu 3 ortaklarımız var. Bunları bir değerlendireyim bakayım olacak mı? 35'i de 7 çarpı 5 diye yazayım. Şimdi A yerine 3 yazmış olacağım. Bu duruma göre B yerine de 7 yazmış olacağım. A yerine 3 yazdım. C yerine de 5 yazdım. Evet, B yerine 7 yazdım. Sağlıyor mu? C yerine de 5 yazmış oldum. Çarpımlar 35. Demek ki sayılarımız bunlarmış. Bunları da toplarsanız 3 artı 7 artı 5'ten toplamda 15'e ulaşmış olursunuz. Üçüncü sorumuz. A, B ve C pozitif tam sayılarmış. 4A eşittir 5, B eşittir 6C'ymiş. Koşulunu sağlayan sayılar için A artı B artı C'nin en küçük değerini soruyor. Sayılarımızı olabildiğince küçük tutmamız lazım. Ama bakın burada bir eşitlik verilmiş. Bu eşitlik hem 4'ün hem 5'in hem de 6'nın bir katı olacak. Şuraya da ben A diyeyim. Bu değeri bilmiyorum. Hem 4'ün hem 5'in hem de 6'nın bir katı ama en küçük katı olması gerekiyor ki çünkü A, B ve C'nin en küçük değeri sahip olması lazım. Hem 4'e bölünecek hem 5'e bölünecek hem 6'ya bölünecek. En küçük hangi sayımız var? 60 mesela ben görüyorum. 60 verirsem 15 ile 4'ü çarparım 60. B'ye de 12 gelecek 60. 5'e bölersem 12. 6'ya bölersem de 10 gelecek. Başka kat var mı arkadaşlar? Vardır illaki ama diğerleri 60'ın katları biçimde ilerleyeceği için sayımız en küçük 60 olacaktır. Toplarsanız da bu sayıları sonuç olarak 15 ile 12'yi topla 27, 30'la da toplarsan 37 elde etmiş olursun. Dördüncü sorumuza gelelim. 4A bölü 3 eşittir B bölü 5 eşittir 6C eşitliğini sağlayan A, B ve C pozitif tam sayıları için B'nin en küçük değerini aldığında A artı BC'yi soruyor. Şimdi B'nin en küçük değeri için bakalım 6C şuradaki eşitliği kullanalım. Ne de olsa bunlar birer tam sayı ve pozitif. Mesela 1 için C'yi 1 için kabul edersem 6 olacaktır sağ kısım. 5'e çarparsam 30. Peki 6 dedik. 4A bölü 3 eşittir 6. 6 ile 3'ü çarptım 18. 4'e bölündü mü? Hayır. Tam bir sayı gelmedi. O zaman C'nin 1 olduğu durumu eledim. C'ye 2 verirsem 6 ile 2'yi çarptım 12. 12 ile 3'ü çarpalım. 36. 4A 36'ya bölünür. A buradan 9 gelecektir. B buradan ne gelecektir? 10 gelecektir. Şimdi B'nin en küçük değerini istiyor ya. Diğerlerini de en küçük tutmam gerekiyor. Çünkü nihayetinde bunlar doğru orantılı biçimdedir. Diğerlerini de küçük tutmalıyız. O yüzden C'ye 1 ile başladım. Sonrasında 2 diye devam ettim. 1 olmadı. 2 olmuş oldu. O halde en küçük değerlerimiz bunlar oldu. Bu durumda
Şurası 6 kere 2 12 60 olacak arkadaşlar. 10 değil. Toplarsanız da burayı 71 elde etmiş olursunuz. Beşinci sorumuz. A, B ve C negatifmiş. Bu sefer negatif tam sayılar. A çarpı B eşittir 36. B çarpı C eşittir 60. Olduğuna göre A artı B, C'nin en fazla değerinin kaç olduğunu soruyor. Şimdi buraları en fazla tutabilmeniz için arkadaşlar mutlak değerci sayıların en küçük seçmelisiniz. Yani pozitifler için en küçük değerlere sahip olmalı sayılarımız. Mesela burada taraf tarafa bir bölelim bunları. Ne de olsa ortak B sayımız var. A, B'ye bölerseniz B gidecektir. A bölü C eşittir 3 bölü 5 gelecektir. Her iki tarafı 12'ye böldüm. Buradan A değerimiz 3'ün bir katı. Ne de olsa bunlar da negatif tam sayılar. Onlara da dikkat edelim. C de 5'in bir katı. Ben buraya A için en küçük, yani en büyük eksi C, negatif C, eksi 3 veririm. C için bakıyorum eksi 5 veririm. Mutlak değerci en küçük olacaklar bunlar. Dikkat edin. Bunları geldi. Eksi 5 geldi. O halde B değerimiz ne oldu bu durumda? Eksi 12 mi oldu? Evet. Bunların da toplamları zaten en fazla olacaktır. Toplarsanız da burayı eksi 20 elde etmiş olursunuz. 6. sorumuz. A ve B pozitif tam sayılar. A artı 5 bölü B eşittir A ise B'nin alabileceği değerler toplamını soruyor. Şimdi B'yi bir yalnız bırakalım. Her iki tarafı A'ya bölelim. B'yi buraya aldım. A'ya bölersem 1, 5 bölü A gelecektir. Eşittir B oldu. Şimdi A ve B için konuşacağım. Neler var? A 5'in bir katı olmalı değil mi? Yani 5'e bölünmeli diyeyim. 5'in bir katı değil de 5'in içerisindeki sayıya bölünmeli. A'ya mesela pozitif dediği için 1 ile başlasam mesela. 1 verirsem B ne olacaktır? 6 olacaktır. 2 verebilir miyim? Veremem. B tam sayı olacaktır. Yani tam sayı olacağı için A'ya 2 verirsem rasyonel bir ifade gelir. O halde 2 olmaz, yani 1 ve 5 verebilirim sadece. 5 verirsem de B ne olacaktır? 2 olacaktır. Zaten B'nin alacağı değerleri soruyordu. Toplamlarını 8 yapacak burada. 7. sorumuz. X, Y ve Z pozitif tam sayılardır. 3x eşittir 5y eşittir 4z eşittir 6y ise diyor bunların bu toplam değerinin en küçük değerini soruyor. Şimdi burada en küçük değer diyorsa yine değer vereceksiniz. Bakalım burada. Şimdi y sayısı 3x eşittir 5y ya. Burada y değerimiz 3'ün bir katı olmalı. Değil mi? Birbirlerinin katları biçimde ilerleyecek. X değerimiz de 5'in bir katı olmalı. 3'ün bir katı olarak en küçük, mesela 3 versem y'ye, 3 versem aşağıda, yani ikinci denklemde sağlayacak mı bakalım? Z bir tam sayı gelecek mi? 3 verirsem 6 ile 3'ü çarptım 18. 4'e bölersem tam bir sayı gelmedi Z için. O halde 3 veremedim. 3'ün bir katı en küçük ne verebilirim? 6 veririm mesela y'ye. 6 verirsem şurası ne olacaktır? 10 gelecektir. 6 verirsem y için 6 ile 6'yı çarptım 36. 4z'ye bölersem 4, yani 4'e bölersem z için konuşuyorum. 9 olmuş olur. Y'ye 6 verdiğim zaman. O halde en küçük değerimize zaten ulaşmış olduk. 6, 9 ve 10'dan toplarsanız da burayı 25 elde etmiş olursunuz. 8. sorumuz. X ve Y pozitif tam sayılarmış. Y'nin alacağı değerler kaç farklı değerimiz vardır diyor. Şimdi her iki tarafı, yani şu soldaki ifadeyi x'e bölelim. X'e bölersem 1 artı 24 bölü x eşittir y oldu mu? Evet oldu. Şimdi x'in 24'ün bölenleri olacağına göre 24'ün ne kadar pozitif böleni, bu arada pozitif tam sayı dediği için ne kadar pozitif böleni varsa y'nin de o kadar değere sahip olacağını göreceksiniz. Mesela x için 1 dersem y bir değere sahip olacak. Yani her x için y farklı bir pozitif tam sayı değerine sahip olur. O halde ben direkt şunu söyleyebilirim. X'in 24'ün yani pozitif bölenleri kadar y'nin de farklı değere sahip olur.
Yani x'in pozitif bölenleri 24'ü açtım. 8 çarpı 3. 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 1. Buradan neydi pozitif bölenlerin sayısı? Şu üst kısımları 1 artırıp çarpıyorduk. 3, 1 daha 4, 1 daha 2. Toplamda 8 tane değere sahip olur x değerimiz. Şimdi x 8 tane değere sahip oldu ya. Her x için dedim y farklı değere sahip olacak. O halde y de 8 tane farklı değere sahip olmuş olur. Yani oturup yazmak yerine daha kolay olarak şu işlemi yapabilirsiniz. Yani x için 1, y x için 2, bunları sürekli vermek biraz uğraştırıcı olur. Biraz böyle pratikten faydalanalım. 8. sorumuz bu şekilde. 9. sorumuza gelelim. İki pozitif tam sayının toplamı a çarpımı b ise a artı b 49'muş. Bu sayıların çarpımı en çok kaçtır diyor. Şimdi bu iki sayıya ben birine x diyeyim, birine de y diyelim. Toplamları neymiş? A'ymış. Çarpımları neymiş? B'ymiş. Burada biz taraf tarafa bir toplayalım. Y ortak parantezi alalım. X artı 1 eşittir A artı B mi geldi? Evet. A artı B dediğimiz şey de neydi? 49 muydu? Onu da yazdık. Her iki tarafa 1 ekleyelim. X artı 1'den faydalanalım. Nihayetinde ortak olabilecek bir kısım çıkacak. X artı 1. Her iki tarafa 1 ekliyorum arkadaşlar. 50 oldu sağ kısım. Bakın x artı 1'lerimiz şimdi ortak oldu. Düzenliyoruz yani olabildiğince. X artı 1 ortak parantezini alıyorum. Şuradan 1 geldi. Y ile de toplarsak y artı 1 olur. Eşittir 50 olur. Şimdi en son denklemimizde bu oluştu. Bakalım bu sayıların çarpımı en çok kaçtır diyor. Şimdi x ve y'yi ben ne kadar küçültürsem bunların çarpımları neydi? O kadar büyük, yani birbirlerine ne kadar yakınsa sayı değerlerimiz çarpımları da o kadar büyük çıkacaktı. O halde ben en küçük neler verebilirim bakalım. Mesela 50'nin katı, yine bunlar tam bir sayı olması için mesela buraya 50'ye 1 versem y pozitifti. Bunlara da dikkat ediyoruz. Pozitif olacağı için 0 veremeyeceğim. O halde ben birine 5 desem, birine de 10 desem herhalde sonucu kurtarmış olurum. Diğerlerini veremiyorum. Birine 5, birine 10 dersem x buradan 4 gelecektir. Y buradan 9 gelecektir. Bu sayıların çarpımlarını sormuşlar. En çok 36 almış olacak. 10. sorumuz. A ve B pozitif tam sayılarmış. A artı 16 bölü B kare eşittir 76 ise A artı B'nin en az değerini soruyor. Şimdi en az değere sahip olması için dediğim gibi yine A'yı ve B'yi en küçük kabul etmeliyiz. Bakalım değer vereceğim. B'ye 1 verirsem en küçük olarak 16 bölü 1'den 16 gelecek. Karşı alırsam da A'yı 60 bulmuş olacağım. Şimdi 2 verirsem bu sefer A'yı büyüteceğim. B de büyümüş olacak aynı oranda. Toplamların en az olabilmesi için sayıların neydi? Birbirlerinden en uzak olması gerekiyordu. O halde A 60, B de 1 olmak üzere toplarsanız sonuç olarak 61 elde etmiş olacaksınız. Şimdi x eleman R, n eleman tam sayı olmak üzere x gerçek sayısının tam değeri bu şekilde gösteriliyormuş. Bu bir tam sayı değil. Yani atıyorum mesela bunun ifadesini size açıklayayım. Tam değerdir bu. Mesela 3,1 kendisinden en küçük tam değere eşit olacaktır. 3,1 hangi tam değere sahiptir? Tam sayı 3'e atıyorum. Ya da eksi 2,5 kendisinden küçük, eksi 2,5'tan küçük, en küçük hangi değerimiz var? Eksi 3. İşte bunu soruyoruz. Biz de gelelim bunu yapalım. Eksi 4,5'ten en küçük hangi değerimiz var? Eksi 5. Bunu yazdık. 2,5'tan en küçük hangi değerimiz var? 2. Tam sayı değerimiz. Artı pi yaklaşık 3,14. 3,14'ten en küçük hangi sayı? 3. Kök 5 arkadaşlar yaklaşık 2, bir şey gelecektir. Yine bu hangi tam değere sahiptir? En küçük 2'ye. Buradan da işlem yaparsanız sonuç olarak
Eksi 5, 6, eksi 1, 2, 1 daha 3 gelmiş olacaktır. 12. sorumuza bakalım. 0'dan 8'e kadar olan doğal sayılar 3 çarpı 3'lük kare içine her kareye farklı bir sayı gelecek şekilde yerleştiriliyormuş. Her farklı kareye bir sayı gelecek. 0'dan başlayıp 9 tane sayımız var. Tamam. Satırlarda bulunan sayıların toplamı, şu satırlarda bulunan yani 3 satır ve 3 sütun olmak üzere bulunan toplamı, köşegenlerde bulunan sayıların toplamı birbirlerine eşitmiş. Yani hem bütün 3 tane içerisinde bulunan sayıların toplamı birbirine eşit. Bakalım 0'dan 8'e kadar değerlerimizin toplamına. Buradan nedir? Toplam sayımızın değeri 36 mı gelecektir? Şunu 1 artırıyorduk. 8 çarpı 9 bölü 2'den 36 geldi. Tüm sayılarımızın toplamı 36'ymış. Her bir satır ve sütun birbirine eşitmiş. Her bir satırda 3 tane karemiz var. Ben bunu 3'e bölersem sonuç olarak her bir satır ve sütunun toplamı 12 mi olacak? Evet. Demek ki tüm satır ve sütunların toplamı 12 değerine sahip olacak. Bunda tamam. Boyalı alanda bulunan sayıların toplamını istiyor. Şimdi gelelim bu sayıları yerleştirmeye. Bakın A'ya 4A verilmiş. A'ya 1 verirsem yukarısı 4 olacaktır. 1 verirsem sayılarımız biraz daha küçülecek. Yani bu sayılar birazcık işime yaramayacak. 2 verirsem sanki 2'ye verirsem şurası ne olacak? 8. Değil mi? Yerleştirmem daha kolay olacak. 2'ye 8 verdim. Güzel. Şimdi şuradaki 8'den faydalanalım. Toplamları nihayetinde şuranın 12 olacak. Yine benzer biçimde 12 olacak her bir satır ve sütun. Bunları dikkate alıyorum. 2 ve 8'i kullandım. Geriye ne kalır? Şuraya 3 verebilirim değil mi? 11. Şuraya da ne kullanalım? 1. Toplamda ne oldu? 8, 1, 9, 3 daha 12. 2, 3 daha 5 oldu. Şuraya geldi ne gelecek? 7. Bu kısım 7 oldu. Burayı da bulduk. Şimdi 7 toplamları şurası ne olmak zorunda? Bu kısımlar. Birinci sütun toplamda 12. 12'den 7'yi çıkartırsam 5 kalmış oldu. 4'ü ben kullandım. 2 ve 3'ü de kullandım. Geriye 0 ile 5 kalmış olacak. Şimdi 5'i şu boyalı alana kullanırsam 8 var. 8, 5 daha 13 olur. 12'den büyük oldu. Olmadı. Demek ki boyalı alana 0 kullanmam gerekir. Şuraya da ne kullanmam lazım? 5 kullanmam lazım. 5, 1 daha 6. Geriye ne kaldı? 6 kaldı 12 olması için. 8. Şuraya ne kalır? Orta kısma 4 kalır. Demek ki bütün kutuları yerleştirmiş olduk. Boyalı kutuların toplamı da 0, 6, 3 toplarsan 9 elde etmiş olursun.